Śląska Nowa Huta, czy też Polska powojenna odpowiedź na jeden z placów w Rzymie? Na to pytanie postaramy się odpowiedzieć Wam już dzisiaj, bo jesteśmy w Tychach i obskoczymy kilka bardzo fajnych miejsc, a zaczynamy od osiedla A, zaprojektowanego przez lwowskiego architekta w latach 50., ale takiego architekta, który po wojnie przeprowadził się do Gliwic. Te wszystkie powojenne losy stykają się właśnie w bardzo ciekawy sposób, między innymi w tym miejscu w Tychach. My zapraszamy Was na podróż, czyli na rajza. Za nami plac Świętej Anny, kiedyś plac Pstrowskiego, więc nasz reportaż będzie na 300% normy. Osiedle A było pierwszą częścią powstającego nowego miasta Tychy. Czasami nazywane jest również osiedlem Anna. Jest to zespół mieszkaniowy w tyskiej dzielnicy Śródmieście, wzniesiony w latach 1951-56, będący reprezentatywnym przykładem architektury i urbanistyki socrealistycznej. Pamiętajmy, że pod realizację założenia nowego miasta Tychy wysiedlono wielu gospodarzy i pozbawiono ich własności. Uchwała Prezydium Rządu z 4 października 1950 roku przesądziła, że budowa ma ruszyć już rok później, co sprawiło, że prace nad planem generalnym miasta, zatwierdzonym dopiero w 1953 roku, i koncepcją pierwszego osiedla prowadzono równolegle. Za projekt odpowiadała pracownia NMT w Miastoprojekcie Gliwice pod kierunkiem profesora Tadeusza Teodorowicza Todorowskiego. Początkowa modernistyczna wizja zakładała ustawienie budynków prostopadle do ulic, jednak zgodnie z ówczesnymi wymogami ideologicznymi została zmieniona i dostosowana do socrealistycznych zasad. To, co niewątpliwie przykuwa uwagę, to jest ta spójność. Wszystko jest w stylu socrealistycznym i jest zabytkiem. Zostało zaprojektowane z pewną myślą. I spacerując tutaj dochodzę do wniosku, że ogromnie mnie boli to, że Katowice wielu naprawdę ciekawych budynków się pozbyły. Mowa tutaj choćby o Brutalu 32 czy o OPT przy granicy z Chorzowem. Ostateczny projekt zatwierdzono w marcu 1951 roku, a osiedle ulokowano w pobliżu dworca kolejowego i historycznej części Tychów, tzw. Starych Tychów. Realizację zakończono w 1956 roku. Na 18 hektarach zaplanowano zabudowę dla około 6100 mieszkańców, opartą na dwóch krzyżujących się osiach: północ-południe i wschód-zachód. Ich przecięciu wytyczono centralny plac z Domem Kultury, którego układ nawiązywał do słynnego Piazza del Campidoglio w Rzymie, zaprojektowanego przez Michała Anioła. Niektórzy nazywają to miejsce Śląską Nową Hutą. Na osiedlu ustawiono także pomnik młodej robotnicy z kielnią autorstwa Stanisława Marcinowa, absolwenta Politechniki Lwowskiej i Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Obecnie rzeźba jest w trakcie renowacji. Przy tym głównym wjeździe na osiedle, czyli od strony ulicy Generała Andersa, wita nas piękna rzeźba. No i akurat jak tutaj jesteśmy, jest w renowacji. Mogłabym powiedzieć, że to pech, ale w sumie bardziej trafnym spostrzeżeniem byłoby, że jest to dbałość o zabytki. I miejmy nadzieję, że następnym razem powita nas już bez tych ubranek foliowych. W porównaniu z innymi realizacjami socrealistycznymi osiedle A wyróżnia się bardziej kameralną zabudową, niskimi domami i bogatym detalem. Charakterystyczne są tutaj gmerki. Gmerki to dawne znaki rzemieślnicze pełniące funkcję sygnatury twórcy oraz sgrafita zdobiące elewacje, przedstawiające sceny z życia klasy robotniczej. Oczywiście ten idealny socrealistyczny wizerunek nie miał kompletnie nic wspólnego z tym, czym te ziemie charakteryzowały się przed II wojną światową. Do dziś osiedle A pozostaje jednym z nielicznych w pełni zrealizowanych przykładów urbanistyki i architektury socrealizmu w Polsce. Chociaż jest to architektura być może niezrozumiana w dzisiejszych czasach, a na dodatek przywodząca nie najlepsze wspomnienia wielu z nas z różnych przyczyn, to nie da się ukryć, że wymazywanie tego rodzaju sztuki nie jest dobrym działaniem.
bowiem sztuka nie jest niczemu winna, a wręcz może stanowić pewnego rodzaju przestrogę. Interpretacja sztuki i dziedzictwa mówi nam przecież bardzo dużo nie tylko o epoce, o ludziach, którzy w niej żyli, ale także o tych wszystkich lekcjach, które powinny płynąć z dawnych lat, tak abyśmy nie powielali tych samych błędów. Osobiście podoba mi się estetyka socrealizmu i potrafię przemierzyć wiele kilometrów, aby zobaczyć kolejną mozaikę albo inny wytwór ludzkiej wyobraźni i ludzkich rąk. Ale to przecież nie oznacza, że podziwiam tamte czasy albo popieram nastroje polityczne, które wtedy panowały. Wręcz przeciwnie. Uważam, że każdy reżim godny jest potępienia. Spacerujemy już tak z 45 minut i ciągle coś nowego odkrywamy. Tutaj jesteśmy już przy głównej ulicy, w sumie mieliśmy już jechać. A tu patrzcie, kolejne zwierzątka nad klatkami schodowymi. Tam mieliśmy wiewióra i teraz kogut? Zaraz zobaczymy. Teraz już definitywnie wracam do samochodu. Tak, tam był kogut i w sumie grubo się zastanawiałam, któryś z tych emblematów nad wejściem do klatki schodowej to mój faworyt. I zaraz Wam pokażę, bo to jest sowa. Ale zanim sowa, to tutaj nie mam pojęcia. Jakiś ptak. No, a sowa jest klatkę dalej i powiem Wam, że to jest zarąbisty motyw, fajna identyfikacja wizualna. Bardzo, bardzo mi się podoba. No dobra, sowa i jaszczura i słuchajcie, lecimy dalej, bo chcemy Wam jeszcze dwa miejsca pokazać. O, sowa to mój absolutny faworyt. A jeżeli już zdecydujecie się przyjechać do pięknego miasta Tychy, bo naprawdę warto, to przejedźcie koniecznie przez osiedle U, ponieważ właśnie tutaj znajduje się bardzo charakterystyczny budynek mieszkalny zwany Bramą Słońca, wznoszony w konwencji postmodernistycznej w latach 1979-1983. Świeżynka architektoniczna. Projektu Zdzisława Łojewskiego i Kazimierza Wejherta. Powstał on jako dom tymczasowy, przeznaczony na wynajem dla osób oczekujących na przydział mieszkania stałego. To jest chyba najsłynniejsza zjeżdżalnia w całej powojennej Europie. No i jesteśmy w Tychach, bo dzisiaj w ogóle jesteśmy w Tychach na osiedlu G. Ale ten betonowy reprezentant, moim zdaniem, brutalizmu, to nie jest jedna z tych atrakcji, z której mogą tutaj korzystać dzieci, a rzeźba z 1979 roku. To jedna z bardziej oryginalnych realizacji przestrzennych w Nowych Tychach. Betonowa kompozycja rzeźbiarska przy ulicy Niepodległości 200 została odsłonięta w 1979 roku. Jej autorami byli Wojciech Firek i Andrzej Getter. Zespół miał charakter zarówno estetyczny, jak i użytkowy. Zaprojektowano go jako artystyczny plac zabaw. I rzeczywiście funkcję placu zabaw pełnił początkowo. Centralnym elementem kompozycji była betonowa zjeżdżalnia, której forma opierała się na rytmie betonowych kręgów. Na jej szczycie znajdował się utworzony z kręgów korytarz, czyli punkt startowy zabawy. Dalej zjeżdżalnia prowadziła przez kilka pofałdowanych odcinków, by ostatecznie przejść w tunel o pionowej orientacji, przypominający obelisk. Była to jednocześnie rzeźba i funkcjonalny obiekt rekreacyjny, przykład eksperymentalnego podejścia do architektury plenerowej lat 70. Obecnie w oryginalnym kształcie zachowała się jedynie główna część, czyli zjeżdżalnia, a pozostałe elementy, nieobjęte granicami współczesnego placu zabaw, uległy rozproszeniu i przestawieniu, przez co są coraz bardziej narażone na zniszczenie.
Dziękujemy bardzo, że jak zawsze byliście z nami. Jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie o kciuku, o dzwoneczku, a przede wszystkim, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to o subskrypcji tego kanału. Dziś Rajza po Tychach, trochę postmodernistyczna, trochę jeszcze socrealistyczna, modernistyczna, brutalistyczna, no bo jak widzicie, tutaj jest taki ciekawy klimat, po prostu. Pamiętajcie, że możecie także zostać moim patronem, jeżeli podoba Wam się to, co robię i jesteście ciekawi tego, jakie mam plany na przyszłość. Więcej szczegółów w opisie, a my już się z Wami żegnamy i do zobaczenia!